heitit meidän... Svolítið öflugri græjur heldur við höfum notað hingað til. En þetta er bara allt annað líf. Mjög einfaldlega. Nema... Loftpressan er ekki alveg að gera sig. Hún er bara alveg að verða kappa út vegin. Já, snýra nými í baki. Doktor og loftpressuna, þá hvað er að gerast þar? Þetta er allt að vera tilbúið hér.